Mejuah-juah ras syalom man kerina Moria kekelengen kami. Salam bertemu kembali, meriah ukur kami jumpa ras kam melalui channel YouTube kami enda. Salam tangguh Moria kekelengen kami i bas Tuhan. Uga beritandu senina-senina si kukelengi, tentu berita mejuah-juah i bas Dibata nari tetap menjadi kekuatenta kerina guna ndalanken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, bagi biasana tetap sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta. E maka i bas pertoton mari ersikap kita, janah ersada kita mindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. I bas keleng atendu, Tuhan, perbahanenndu si mbelin jadi sumber kekuaten man kami. Ajar kami Moria GBKP semakin nyata mewujudken kegeluhen kalak si erkiniteken i bas geluh kami. Salah sada peluang si banci membenahi diri kami adalah ikut kami ngorati ras ngerenungken ras ndalanken KataNdu. I bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren pasal 4 ayat 27 seh ku bas ayat 31. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Tupung si e enggo ikataken Tuhan man Harun nina, "Laweslah ku gurun pasir njumpai Musa." E maka lawes ia njumpai Deleng si Badia, jenari kenca ia jumpa minter iemana Musa. Ituriken Musa man Harun kerina si enggo ikataken Tuhan asum isuruhna ia mulih ku Mesir, kerna tanda kuasa si isuruh Tuhan ia erbanca pe iturikenna man bana. Kenca e lawes me Musa ras Harun ku Mesir, janah ipepulungna kerina peminpin-peminpin bangsa Israel. Ituriken Harun man bana kerina si enggo ikataken Tuhan man Musa, janah kenca bage ibahan Musa kerina tanda kuasa i lebe-lebe bangsa e. Tek ia minter kerina janah kenca ibegina maka Tuhan enggo ndahi ia ras enggo ngidah pe kuga kiniseran bangsa e, minter mungkuk ia kerina ersembah. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen si iogeken kami man banta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Janah sebagai tema ipeseh man banta erpalasken Kata Dibata enda, e me kam, ersada i bas kepatuhen man Tuhan. Syalom Moria kekelengen kami kerina. Mejuah-juah seninaku. Salam sejahtera i bas Tuhan tetap menyemangati jiwa dan raga kita. Adi ngerana kita i bas nuriken kerna kita patuh man Tuhan, ini tidak segampang mengucapkannya. Proses demi proses yang kita jalani di dalam hidup kita, erbage-bage kerikil-kerikil kehidupan yang harus kita kalahkan untuk menyatakan sada kebesaran Tuhan si ngajari kita, si negu kita, si mewujudkan kebenaran hidup yang boleh kita lalui. Kita hidup di dunia enda, labo gampang kita ndalani kerina kegeluhen enda seh maka patuh kita. Banci saja ncidahken kepatuhen e, banci arah jatuh bangun kehidupan kita, banci saja arah penyakit yang tidak kunjung sembuh, banci saja arah problema ekonomi yang cukup menghimpit kita. Di situ terkadang kita menemukan kebaikan Tuhan yang memenangkan jiwa kita dalam kehidupan yang tidak seperti apa yang kita rancang. Sebalikna, kekelengen kami Moria, i bas ncidahken kepatuhen man Tuhan, lit deba erkiteken kai si itotokenna seh, kai si isurakenna seh, patuh ia man Tuhan. Lit deba bas sada proses kehidupan yang panjang yang dia jalani, susah kal ia ncidahken kepatuhen man Tuhan. E erbage-bage perbedaan sikap dan paradigma hidup si ijumpai kita nggeluh i bas doni enda. Tapi kai pe si inanami kita senina Moriaku, kita boleh belajar daripada firman Tuhan si erbahanca turah kepatuhen kalak si enggo ipadanken Dibata guna nehken sura-surana, salah sada arah perikopta si menjadi perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Mari kembali kita ke teks kita. Erpalasken kitab Keluaren pasal 4 enda, terkhusus ayat 27 seh 31. Sada hal si idah i jenda proses Musa kembali ke Mesir. Ini bukan kehendak Musa saja, tapi i bas perjalanan sejarah kegeluhen Musa, enda enggo irancang Tuhan bagian kegeluhen ras pe keluarga Musa. Ini bagian rancangan Tuhan yang sudah ditetapkan oleh Tuhan untuk idalani Musa. Mulihna ia ku Mesir, tentu sada target si ilakoken Dibata i jenda e me kap, Dibata enggo megi kai si terjadi i bas kegeluhen bangsana si tading i Mesir. Saatnya Tuhan melakukan pemulihan hidup kembali man bangsana, saatna Dibata merenda kembali kehidupan baru bagi bangsanya. Saatnya Tuhan akan menunjukkan kuasanya dalam kasih yang begitu besar nandangi kegeluhen bangsa Israel. Uga carana gelah gejapken bangsa enda? Dia memakai Musa, Dia memakai Harun. I bas ipake Dibata Harun dan Musa, si dua kalak e si enggo irencanaken Dibata harus ersada arihna nembah ras tutus setia man Tuhan. Jadi bas proses si e kerinana, kai si iperentahken Dibata man Musa, kai si iperentahken Dibata man Harun, uga Dibata enggo ncidahken kuasaNa si mbelin si harus ipeseh man bangsa Israel rikut ras pemimpin-pemimpin bangsanya. Ini adalah kuasa dan perintah Tuhan yang harus disampaikan oleh Musa dan Harun. Ras enda idalanken Musa ras Harun erpalasken patuh man Tuhan, erpalasken kiniteken nandangi perbahanen Dibata. Jadi kekelengen kami, kam kerina Moria si ikelengi kami. Kerina si idalanken kalak si dem alu kiniteken, kerina kalak si ndalanken alu dem kepatuhen man Tuhan, akan membuahkan hasil dalam pekerjaan mereka. Buktina, i bas ayat 31. Ketika bangsa ini rikut ras pemimpin-pemimpin si enggo megi uga perbahanen Dibata si ipeseh Musa ras Harun, bangsa enda menyembah Tuhan. Kegeluhenta bas doni enda pe sura-sura Dibata man banta e me kap, kita kembali menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Kita kembali akan datang kepada Tuhan dalam kegagalan kita, dalam penderitaan kita, ula sitadingken Dibata. Saatnya Tuhan menjadi pembebas man banta. Saatnya Tuhan akan menolong kita. Saatnya Tuhan turun tangan untuk memakai siapa saja menjadi pembebas man banta kerina. Artina i bas bahan PA Morianta enda, uga kita selaku Moria tetap memiliki keyakinan, tetap memiliki keutuhan, pengharapan yang tidak pupus oleh waktu dan berserah kepada-Nya. Ula kita erkelompok-kelompok i bas membangun benteng pertahanan iman kita. Ula kita mencari satu sinyal dengan kita, maka kita banci ermeriah ukur. Tapi dalam keberagaman hidup kita si la bagi ukur e, ngalaken kegeluhen enda, sama-sama membangun karakter yang sama, mencari Tuhan, berserah kepada Tuhan, tutus menyembah Tuhan. Kita harus saling menopang gelah banci kita cidahken kiniersadan arih, nembah, muji gelar Dibata i bas kegeluhenta. Bagem kepeken sada pesan Alkitabiah si banci silakoken kita. Ula kita sipanjang punjuten senina Moriaku. Ula kita saling meremehkan, ula kita tidak peduli, tapi bangun kebersamaan yang kokoh dan kuat untuk datang ke hadirat Tuhan. Gelah kai si ilakokenNa radu ras kal kita nggejapkenca ras ndalankenca. Bage pe i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami poin pertama. Turikenlah kai si erbanca maka banci ersada kal arih Musa ras Harun. Si erbanca sada kal arihna e me kap lit denga biak erkemalangen man Tuhan. Kalak si erkemalangen man Tuhan ikutkenna pedah dingen padan Dibata si ngarak-ngarak kerina pendahin si ilakokenna erpalasken persuruhen Dibata. Janah tek ia bahwa kai si ipedahken Tuhan e akan menjadi lebih baik lagi bagi bangsa Dibata si ikelengina. Kita pe bage ka, si ikutken pedah Dibata labo meneken kita, tapi mbabai kiniulin ku bas kegeluhenta. Nomor 2, senina Moria kami. Rikutken pengalamenndu kai kendala i bas mbabai jabu guna ersada arih megiken ras ndalanken Kata Dibata. Kendala i bas jabu e me kap, erkiteken la sada arihta guna reh nembah man Tuhan. Si mbaba-mbaba ukurna, si mbaba kesibukenna, si mbaba kesempatenna. Tidak memiliki kesempatan yang sama, tidak memiliki satu kerinduan yang sama. E maka erbanca langa terwujud sada tujuan dan fokus hidup, menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran. Si peteluken, kai-kai saja usaha si banci ban Moria, gelah ketahanen keluarga megegeh turiken. Si banci silakoken erpalasken Kata Dibata sialoken kita i bas kita ngikuti PA Moria enda, e me kap, ula erbosan-bosan setia menyembah Tuhan, setia nggeluh i bas erkiniteken. Langa gia bagi ukurta i bas paksa si genduari, tapi imani pekerjaan Tuhan tidak pernah gagal. Selalu bersedia memberi waktu dan diri untuk membenahi diri dan keluarga kita. Langa gia teraloken keluarga kita bagi kai si iarapken Tuhan. Berjuanglah Moria, tetap tekun dan setia di dalam reh ku adep-adepen Tuhan. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina, salam tangguh, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, lias atendu tetap nemani kami. Sampati kami guna nggeluh i bas kebenarenndu, Tuhan, sebab kami tetap ersukuten ras erpengendes man bandu. I bas Kristus kami ertoto. Amin.